Уютный, просторный, новый зал для разговения на территории мечети поселка Яңы-Сарабуз сейчас выглядит так. 2 года назад здесь произошел пожар, в результате чего ифтархане, построенное в 2017 году, было полностью уничтожено. Bütün dam, caminiñ damı bütün küygen edi, duvarları tek qalğan edi. O vaqıtta mecbur edik şu cemaatımızğa bütün Qırım boyunca video çıqarıp ricada bulunmaq, bulundıq, işte sorap, yardım soramaq. Rabbimizge şükürler olsun, halqımızğa çoq çoq sağ ol, bizlerge bek o vaqıtta bir kereden 1,5 milliondan ziyade para keldi. 2 года местные жители своими силами и при помощи неравнодушных мусульман восстанавливали ифтархане и придавали ему прежний вид. Главным намерением и большим желанием было успеть к священному месяцу Рамазан. Но работы внутри ифтархане еще остались. Şu aşınçıq turğanı kibi o vaqıtta da şu vaziyette edi. İftarlarnı keçirmege mümkün. Elbette, mına Ramazan ayı bitken soñ bu işlerni devam etecekmiz, bitirecekmiz. Potoloklarnı yapıp, işlerin boyalanacaq, işte güzel şekilde yapacaqmız. И вот большая радость. В этом году, в священный месяц Рамазан, жители поселка Яңы-Сарабуз имели возможность почти каждый вечер собираться на коллективные ифтары. Здесь каждый от мала до велика мог отведать вкусные блюда, сладости и другие угощения. В стенах восстановленного ифтархане собирается до 400 человек. Endi iftarlarımız er kün bola desem boladı. Birinciden organizatsiyası bek aru keçe. Al işte azırlaymız, tayinlaymız. Adamlar am bek raatlanalar, apaylar da kele, bala çaqalar am kele. Oturıp qonuşalar, cuvurışalar. Bu endi iftarlarnı biz keçiremiz asasiy vaziyeti şu balalarnıñ şu özümizniñ nimege urf adetke, şu dinimizge ögretmek. После вечернего намаза, после магриба, мы собираемся в нашем ифтархане, который починили, и кушаем. Наши агашки очень трудятся, очень нам помогают, и мы им помогаем. Они очень вкусно готовят. Все, альхамдулиллях, хорошо. Атмосфера такая, что это не передать словами. Это надо приходить и кушать. Cemaatımız toplana, er vaqıt sayğıyla qarşılaymız cemaatlarımıznı. İnşallah keleler. İftarlarımız pek yahşı, dülber keçe. Çoq sağ olsun bütün musulman milletine inşallah. Allah qabul etsin bütün iftarları. Daa da inşallah er vaqıt, er elde iftarları keçirmemizge bizlere Allahu Teala nasip etsin inşallah. У нас тут проводим время очень хорошо. У нас тут накрыт красиво стол. Приходит много людей из разных городов. Мечеть у нас красивый. Цветы у нас раскрываются. Adamlar çoq kele, bek çoq kele. Baqtım bizim neleri, suvlar yahşı. Sağ olsunlar, yapqanlarına, netkenlerine sağ olsunlar. Bek lezetli, güzel. Allağa şükür, qullanmağa başladıq, kene mında iftarlarnı keçirmege başladıq. Elbette men teşekkürler bildirmege isteyim. Er bir insanğa kim yardım etti bizge, Allah subhane teala olardan razı olsun. İftarlarğa kelgen insanlar bu sözde bizim köyümüzdeki olğan insanlar, musafirler de ola bile, şeerden ya da yanındaki olğan köylerden kele bile. В новом ифтархане жители поселка Яңы-Сарабуз планируют проводить не только коллективные разговения, но и предстоящие религиозные праздники для детей и взрослых. К наступающему Ораза-Байрам уже началась активная подготовка.